bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta un bia mas awe djaluna, dia promé dia di siman, pa trese bo nos notisianan di deporte manera semper ba kustumá kuné. Un bon siman na tur nos oyentenan ku ta sigui nos den nos programa di deporte. Manera semper nos kier manda un saludo pa Erika Mercera. Sigur tambe un saludo pa Wotty Sandoval Cristobal Colon Emerenciana. Kabes di mundo. Lema di Feliciano tambe nos manda un saludo tambe pa e Portugues sin nashon. Ku ta ami. Ah, ta bo? No, ami si tin sin nashon. Un saludo tambe pa Ines Martes Duarte. Ku ta si ta sin nashon. Aha, tambe ku ta skuchando manera semper. Hilda. Hilde Coffee, aya na Playa Grande ta no? Hilde? Sí, no, na Rincon sí con mi. Na Rincon, na Rincon, saludo pa Hilde. Sí, sí. Hilde Coffee. Enta di Playa Grande mas, ok. Bon, ya, ta habitante di Playa Grande sí. Ah, original. Original, ok. Saludo pa Marvin. Martina, tambe pa Eddy, Christian, shona nos ta ahi un siman nos bisa bendiciona, carga cu deporte cu tabata den fin di siman, tabata entregamento di premio na nos deportistanan di tur e lunanan di aña binti binti un, deportista di aña di binti binti unu, nos tin tambe tabata tin futbol tremendo djabierne, djasabra tabata tin Mens Ergeniet, ayera futbol atrobe kayente manera semper, tin weki beisbol tambe ku tambe ka tuma luga, ta kantidat di deporte tin, anto tur hende ta en espera pa luna di oktober, luna di flor, luna di regata. Luna di grasia yen di splendor. Korekto. Ku regata. Ku regata na kaminda, anto dor ku regata ta na kaminda tin nos tin e parti di deporte, regata tambe ta un deporte tambe ta di bela kaminda nos ta bai awor aki nos ta bai skucha e musika di regata esaki ta di Calixto. Calixto Coffee. Nos bahia di Kralendijk ta dorna tur na koló. Botonan ta busta un ganador sigur lo mester tin. Mi di menti forsa, mi di menti forsa, mi di menti forsa, mi di menti forsa, mi di Asina menti e. forsa. Asina e, pa reketo, no tin kuenta di forsa, ni mia di forsa aki ta kompetensia ta bai tin. Mi di menti forsa. Mi di menti forsa ta bai tin. Mi di menti forsa tin, ta un ganador lo tin sigur. Kon por laga esei ta den e dianan di regata wak pa abo ku ta biba den exterior kuminsá plania mi ta kere ku lo no tene lugá mas awor riba bo yega pero por ta tin un buraki ei e botonan tur ta biniendo wak ku bo por subi un di riba un di nan bo tin ku landa bin Boneiru asina bo tin ku landa bin pasobra e ambiente di regata ta bai. Dikon? 75 dòler un ta wega. Pa nan drenta bin gosa un siman, no. Sí, nan por keda na nan na nan mes kas. No, bo, esei si ta e e. Mester buska un manera riba e parti nei, no? Natural. No. Ya. Nan di e 75 dòler ei. Un ladronisia, pero. Ya. Ya, Feliciano, ora e 75 dòler drenta, nan ta bai traha un parke masha bunita mes, banda e retonda kaminda ta. Sigui warda. Dikon? Ata nan sa ke a tenter e programa kaba kon e parke ta bai bin. Sigui warda. Si. Awel, anos ban warda ku pasenshi wak ki ta bai pasa. Nos tin un yamada ta drenta aki, ku artíkulo, nos skucha kiko e yamada aki ta bai bisa, promé nos kuminsá ku nos notisianan di deporte. Nos bai na. Pacheco, bo ta den aire. Felis atardi. Bon tardi Lenny, bon tardi Feliciano piloto, e kapitan. Tende ke Lenny, mi ta felisitá e muchanan di Flamingo. Pasobra mi ta un fanatico real, ayer si mi no bay wega, ma cayente ki laat ayer mi anga sa e wega. Mes cu mi ta reclama o nan faya, mi ta bisa ayer a un tremendo wega. Hopi bon wega mes mucha nan ayer. Mucha nan a los, nan machine di gol a los. Anto mi a bisa delantando, sa loke mi a bisa? Mi a punta ken ta e cuarto anga bay final, mi a bisa, ah mi ta bisa cuatro, mi ta bisa dos. E dos a mi a bisa cu tin bay final ta Flamengo cu Real. Pero mi real real sa tema na su weganan a kusa mas ku kan tin ke mi ta mira di vervelen. Of pa real den final dechi koi di duna Relof mi si duna hombre man. Ku Relof bin duna hombre man so na pa hende ki leu. Ami komo Real Rincon ora mi ta papia ku Relof, Relof bin bek. Ta gai Rincon la ne kos den nan man. Yeah. Pero Flamingo su mashin gol si a los sigur sigur. Correcto. Então, filha mucho na ayera di ocho ataque ku na ya na inga seis gol. Eso ka bo también le comentar ayera, ma ku wega na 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 televisión ta correcto. Asina mes ta na di ocho ataque na inga seis gol ki si dan ta hungando bon. Tremendo, mi también ta felicitar nan ku e victoria ayera. Ok. Met un bon fanático di Flamengo nace, di sterk na, mi bon completo. Bon. Ok, tur cos bon. Bon siman. Radio Bon siman. Uh, ta Pacheco, nos ta pidi Feliciano djis wanta e telefon rato, ya nos ta pasa den nos noticianan di deporte y despues nos ta bin ke parti caminda nos oyentesnan por yama. Ya nos ta un hende for di Hulanda, nos ta ban pa yamada di fe Hulanda aki, kortico pa nos scuchele y despues nos ta. Bon tardi, bo ta den aire. Wendy, bon tardi Feliciano. Mi ta yama Mi no ta yamando fe Hulanda awor, mi ta yamando fe di Boneiru awor casualmente. Aha. Andy, Ma verwacht e yamada aki. Gradisi, mi ke gradisi Chano Rafael ayera pa su bon trabou ku la hasi ku Flamingo, ku i mi ta contento kuné ku la buta Flamingo ku completamente un otro sistema di futbol, anto mi ta hopi contento kuné ku la duna mi nietu su oportunidat pa e por demostrá su kati, su kati kas di futbòl ke ta, i el a demostrá Chano duna e oportunidat, el a duna Chano tres gol, su opa tambe mi ta hopi kontentu kuné, su tata tambe, mi ta deseá Flamingo hopi éksito den den kai kuater. Anto si un problema tin ku Flamingo tin si e ta bon, pero nan defensa si nan tin ku bai traha riba dje un tiki anto trankilisá e team ora ku nan ta gana. Mi ta masha masha kontentu kuné ku Flamingo logra, mi ta kontentu ku Chano Ku la duna mi yu, mi ñetu su oportunidat pa e demostrá ki ta tin. Anto si la hasi malu ku Chano bo ta sinta na banki mi ta kontentu kuné. Anto mi ke deseá Wòti tambe hopi forsa ku su famianan ku pronto Wòti lo ta huntu ku nos bèk. Den nòmber di Dios ta bisa Dios ta kuida Wòti pa nos. Den nòmber di Hesus pa su felis atardi Cuida bo curpa. Ok. Asina. Bon, nos ta pasa un rato riba nos noticianan di deporte cu nos tin planea y djis aki rato nos ta abri nos liñanan pa tur hende cu ke trece nan comentario, nan opinion dilanti riba futbol, cualke deporte otro cu nan ke trece nan punto dilanti. Shona, manera bosnan sa, Bos di Boneiru, Erika Mercera, e team di Erika Mercera sigur sigur haciendo un bon trabou Despues di basta ratu di warda warda pa motibu di covid, djabièrnè por fin a yega e momentu kaminda a nos a bai duna premio na nos deportistanan ku a sobresalí den e aña di 2021. Anto nos tin nos potrètnan, Feliciano ta buta nan riba e pantayanan pa esunnan ku ta sigui nos via di nos pantayanan di televishon. Asina nan por mira e diesdos deportistanan ku a wòrdu premiá i tambe esunnan ku a sali deportista di aña, prospekto di aña. Nos ta bai menshoná bo nan nòmber rápidamente. Nos tin e lista kaminda ku bo ta tin den luna di yanüari di 2021 bo tabata tin tin Kizion Tarik Piar ku a sali komo deportista di luna di yanüari. E tabata bini for di e deporte di Pony League. Bo tabatin Dijon Frances den luna di febrüari ku a tambe a gana su premio komo deportista di luna. El e ta bin for di atletik. Mucho e damita ki ta kore masha duru mesmo. Tambe bo ta tin Rogelio Beaumont. Esaki ta nieto segun mi di Erika Mercera ku a sali na luna di mart e a gana e premio di Deportista di luna, e tambe ta bin for di e deporte di Pony League. Bo tabata tin den luna di aprel Sifmar Sentiago ku a sali deportista di luna, esei ta bin for di futbòl, den e parti di futbòl. Nos ta di aña 2021, esakinan ta esunnan di e aña aki, keda pendiente pronto nan tambe ta wòrdu anunsiá. Bo tin den luna di mei tabata Raiza Welsu ku ta bini for di e deporte di karate, ku a sa di sali deportista di luna di mei 2021. Bo ta tin Dion Martijn den luna di yüni di 2021, ku tambe ta bin for di e deporte di futbòl. I tambe nos tin Alex Tromp. den luna di juli 2021 ku ta bini for di e deporte di sunfish. Despues nos ta tin Sianisha Oleana ku ta den luna di augustus ku ta bin for di e deporte di atletiek. Den luna di september nos ta tin Ruetli Mercera Mercera ku tambe ta bin for di e deporte di Pony League. Pony League a sobresalí den sobresalí den e aña 21 2021. Caminda cu nos tin ya caba tres di nos e hungadornan di Pony League cu a haña a sali como deportista di luna. Nos tin den luna di october Amir Winklar cu ta esun cu a sali deportista di luna di october 2021. E ta bin for di e deporte di futbol. Despues nos tin den luna di november Amado Vrieswijk ku ta bin for di e deporte di windsurf. Amado Vrieswijk no ta deskonosí den e premionan di deportista di luna. Den luna di desèmber nos tabata tin Shanice Bergman ku ta bini di e deporte di landamentu. Esei tabata e 12 deportistanan di luna ku a sali den 2021. I e deportista di aña di 2021 tabata ta e tal alaves tambe e prospekto di aña 2021 ku a wòrdu skohé for di e komité ku ta traha riba e parti aki ku ta bin for di Indebon. Henter e grupo ku ta traha riba e parti aki ku ta skohe deportistanan di luna i tambe di aña. Nos ta tin Raiza Welsu komo deportista di aña i prospekto di aña 2021. E ta bin for di e mundu di karate, deporte di karate. I sigur sigur Raiza Welsu den 2022 tambe a pone su stèmpel. El a kaba di bin for di Mexico kaminda el a partisipá Den 850 atleta for di 22 pais ku a partisipá den e kompetensia di karate ku ta tin na Mexico i akinan Raiza Wilsu a sa di sali e ta riba e ranking komo e di 16 atleta mion di e kompetensia di karate meimei di 850 karateka ku a partisipá. Ke mendi ta algu hopi grandi pa un isla chikitu manera Boneiru ta sobresalí ku su atletanan den e kompetensianan di deporte internashonal di den e kaso aki ta karate. E deportista internashonal di aña 2021 i tambe e ta resultá e talento tambe di aña 2021 ta e konosido windsurfista ku ta Amado Vrieswijk. E tambe a risibí su premio. E mes no tabata presente pero su kerido mama Nancy Vrieswijk tabata presente ku a tuma su premio i asina Asina e tabata ta Amado Vrieswijk komo e deportista internashonal di aña 2021 i talento di aña 2021. I tambe tabata tin premionan di elogio pa e gran trabou ku Erika Mercera ta hasiendo den e parti aki. Tambe a risibí un premio di elogio. Nos tabata tin premio tambe ku nos a entregá na Wòti Sandoval Cristobal Emerenciana den un forma salem i nos a entregá entreg'el e premio tambe pa e gran trabou ku Wòti tambe ta hasi den e parti aki kaminda diputado señor Pablo James Kroon a entregá su premio. Aya bandanan tambe nos a rekordá otro persona, otro lokutor òf otro persona ku a trese programanan di deporte di Mi 94.7 ku ta ku no ta huntu ku nos mas ku ta Ryan Frans tambe a haña un premio di elogio ku a wòrdu entregá na Lo zorg yega pa su señora riba e parti aki di e gran trabou ku e organisashon aki a bin ta hasi pa hopi aña den e mundu di di premiashon di deportistanan ku ta destaká durante di henter aña. E aña aki tambe keda pendiente pasobra ta bai tin. mas premio sigur di e deportistanan di tur e lunanan di aña 2022 i tambe sigur e deportista di aña, prospecto di aña, talento di aña, deportista internacional ku a sobresalí. Tur eseinan pasobra Bos di Boneiru t'ei, pasobra akinan nos tin kurason pa e deportistanan. Meskos ku Pablo James Kroon ta bisa tin kurason pa hende, Bos di Boneiru tin kurason pa e deportistanan. Ta asina, Feliciano? Sigur! Korekto. I un pronto rekuperashon, forsa na henter famianan di Woti Santobal Cristobal, sigur ta bin di parti di Erika Mercera na un forsa i tur kos bon pa Woti ku ta pasando tòg den su momentonan un tiki difísil i nos ta deseá tur kos bon p'e, na su famia, na su yunan tur ku tambe tabata presente na na kaminda nos a tin e evento ku a tuma lugá serka famia Van Dijk kaminda nos a entregá e premionan di e deportistanan di luna di aña 2021. Tabata un ambiente tremendo, den un ambiente hopi bon ku e famianan di tur e deportistanan, presensia di hefe di Indebon nobo ku ta Terrence de Jong, nos a tin e hefe tambe di aña 2021 ku ta Peter Silberie, nos tabata tin señor James Pablo Kroon komo diputado, nos tabata tin ken mas tabata tin diferente di personanan ku nos por ta nos a lubida nan nòmber pero nos a pidi nos diskulpa p'esei ku tabata ta presente kaminda nos a entregá e premionan. Danki na famia Van Dijk ku sigur a duna nos a laga nos hasi uso di su lokashon. Ta hendenan di Hangout, famia Van Dijk, Gilbert Van Dijk, un saludo pa Gilbert Van Dijk ku sigur a pone su lugá disponibel kaminda nos por a entregá e premionan ei. Tremendo tabata ta e dia ei. Eseinan nos a pasa riba e parti di deportistanan di luna di aña 2021. Nos ta pasa mesora riba e mesun djabièrnè tabata tin futbòl tambe aya na Rincon. Tremendo futbòl kayente, play-off di seis, buèlta di seis, kon ku bo ke bo yam'ele. E motor tras di esaki ta Patrick Mariana, sigur sigur haciendo gran trabou pa loke ta trata nos campeonato di futbol aki na Boneiru, organisa pa Federacion di Futbol Bonoriano. Djabierne, e e, para keto amo. Estrella a enfrenta Real Rincon, tremendo partido nos tabata tin djabierne entre dos ekiponan aki, caminda tabata Ekip un partido ku a kaba empatá e anochi ei, kaminda e públiko, e fanátikonan por a disfrutá di tremendo futbòl di buèlta play-off di seis ku a tuma lugá. Djabièrnè último diesseis di sèptèmber, partido number 11 di play-off di seis a bai entre Estrella i Real Rincon. Bo por mira e potrètnan di e hungadornan i e selekshonnan riba nos pantaya. Ta un partido ku a mira dos gol, kaminda den e promé mitar e partido no a konosé gol. E partido a bai sosegá ku empatá na sero i despues den di dos mitar e kos a bira interesante. Den di dos mitar, na di 47 minüt Estrellas ta bai ariba ku un gol marká pa John Salgado, tremendo gol pa asina manda su ekipo ariba uno sero riba ekipo di Real Rincon. I na di 85 minüt pa medio di un penalti Deibro Trinidad ta empatá e partido pa asina e partido keda empatá na unu i e refri ku a dirigí e partido aki tabata Arthur Josepa. Un danki na tur e fanatikadanan ku a presensiá e partido di djabièrnè entre Real i Estrellas kaminda nan tabata un total di 475 hende ku a paga pa mira E wega, cual 301 tabata adulto, 99 tabata mucha y 75 tabata ta 60 plus. Esey ta loke cu a tuma luga djabierne anochi den nos den wega di futbol aya na Rincon Stadion Antonio Trinidad. Y Bos y Boneiru tambe a trece naracion y pa bo manera custumber. E narashon ka sona te den bo kurason si bo bai riba e Facebook page di Bos di Boneiru, riba YouTube di Bos di Boneiru, riba kanal 6 di Sci-Fi, tambe kanal 74 di Telbo, bo por bai wak e wega ei pasobra nan ta ei riba nan pa. eternidat nan lo bai keda riba e e plataformanan ei ku bo por wak e wega ku al tabata tremendo partido ku a tuma lugá djabièrnè aya na Stadion Antonio Trinidad. Hopi bon mes. Hendenan ta disfrutá di futbòl rònt parti di mundu sigur na Kòrsou, Aruba, Hulanda i naturalmente aki na Boneiru tambe. Esei tabata djabièrnè anochi i nos pasa pa djasabra. Djasabra tabata tin un e tremendo final tambe di Mens Ergeniet. Tremendo final nos tabata tin di Mens Ergeniet. Nos a tin un kombersashon ku un di e organisashon organisadornan ku ta Olfa ku nos a kombersá kuné tambe. Nos a tin un entrevista kuné i nos ta bai skucha su entrevista kon a bai ke weganan di Mens Ergeniet djasabra ultimo na Plaza Chico Gulu. Nos ban skucha Olfa ke el a bisa nos den e parti aki. Olfa. Felis atardi, Renny, con ta un bon siman. Nos a yega na final di nos Mens Ergeniet y e resultado ta Orchidia nos tambe ta den campeon, Pusha Perta drenta subcampeon y cu Animo Bampe a keda na di tres lugar. Tabata ta un torneo masha masha agradabel, nos ta spera cu den futuro nos lo por tin e oportunidad di por haci. Kele atrobe e ta tuma tempu pa nos bolbe organisá ku tur eseinan, pero nos grandinan keda pendiente pasobra tin mas kos na kaminda. Prepará pa ora nos invitá bosnan pa gosa pa bosnan piña den. Danki na bosnan tur ku a partisipá den e torneo i mi kier a hasi un rekordatorio na tur e ocho timnan pa ta presente djasabra awor seis ora tardi aya na Avanti. Pa asina nos por sera e capítulo aki cu un onderonsje partimento di premio y regalo pa un y tur. Pues mi ta spera di topa bosnan djasabra awor seis or pa nos ban sere cu un goso y alegria. Bon, danki. Asina ta Orfa ka trese un update pa loke ta trata e torneo di Mens Ergel Niet ku a tuma lugá aya na Plaza Chico Gulu djasabra ultimo kaminda bo mes a tende. Ami tabata ta ku e ekipo di Pusha Perta drenta pero nos a keda na di dos lugá subkampion. Nos a purba na pusha perta pa wak ku nos por a perta drenta nos no logra pasobra Ya tabata tin otro ekipo ku a drenta kaba, nan ta ta den kaba, tambe ta den, asina segun mi esun ka gana ta yama nos tambe ta den, nan ta ta den kaba ke men di nos no por a pèrta drenta mas. Tabata ta tremendo e e parti di Mens Ergenita ki tabata ta kaminda dado momento den e parti final bo tabata tin tres ekipo òf tur ekiponan pará. Tres pionnan tur paden den cas faltando dos pion mas pa drenta y asina toch no a logra ke mi weganan ta aperta asina esun cu ami ta ta pusha perta drenta mi ta anima e ekipo aki no tremendo pusha perta drenta nos ta bay train bien duro e otro bia pa asina nos perta drenta keda paden asina saludo pa Olfa. Sigur sigur haciendo tremendo trabou di cu nos grandinan tambe den e parti di deporte recreativo. Esey tabata djasabra. Awor nos ta sigui, nos ta bolto yega djadomingo, nos ta tin informacionnan di deporte di baseball tambe di nos muchanan cu a tuma luga na e veld di Dudi Josefia. Fin di siman ei, Bosi Boneiru a pasa algun dje partidonan i nos a keda pa haña informashonnan di e parti aki tambe. Nos a bai tuma kontakto ku Jonathan Martijn por ta den kurso di siman. Si nos haña kontakto ku Jonathan Martijn pa nan splika nos kon henter e desaroyo di beisbòl tambe a kana den fin di siman pa loke ta trata nos muchanan ku tambe ta hunga beisbòl y cu tambe tin prospectonan grandi pa futuro y muy pronto kisas nos bo bay mira nan den Grandes Liga tambe. Birando riba djadomingo, Vamos, Feliciano, m'a topa Max Sumter. Mi ta mester a mira ke ta ta den stadion. Mi no mester a mir'é. Dor ke bienta bolta e ta tin un siga ta huma of ta un pipa ta huma, e huma ta bin pariba. E huma ta bin pariba, anto den e huma el a bisa, bo ta mira e e numero, mi sa, bo por pidi e kuater sifra. E dia wega ta sali seis pa un. Ke men den e nub, e huma di e pipa, bo ta mira e seis pa unu buta di Max Sumter. Kisas aki rato e ta yama den programa tambe pa splika nos ta kon e ta mira destino den e pipa ei. E tin su konan straño ta ke men ki dou ora bo yega banda di Max Sumter nan ki paso keda leu fe banda di Max Sumter pasobra e ta konta bo den tur e silashinan ei den e humanan ke ta supli. Asina ei la nos wak kiko e informashon di e wega ei tabata ta bisa. Aha. Ya nos ban wak. Ayera djadumingu tabata diesocho di sèptèmber, e partido number diesdos di play-off di seis a tuma lugá entre Flamingo i ekipo di Uruguay. Un partido ku a mira shete gol. Anto tur e shete golnan ei, òf tur e golnan ku bo ta ten mira den nos play-off, tur ta di multi, multi pòs Tushiba. Ayera e persona ku ta mas kontentu, nos a lanta mir'el tren pan promé ku shetor ta kore wak unda tin pan p'e kome pan. Mi di kuné, Ma bon ruman, bo tin wara shetor bati wak e lugá ta abri pa bo haña pan. Esei ta Karel Domakasé. Tren pan tabata buska su pan, pa asina despues anochi e mira Flamingo Gol e ekipo di Uruguay. Den e prome mitar di e partido Flamingo ta habri e skor na di dies minuut ku gol di, tende nomber i keda kort di nomber aki, Danjemir Cicilia ta skor su prome gol di e anochi ei pa manda Flamingo ariba uno sero. Na di diesshete minuut, shete minuut despues, tende nomber atrobe, Danjemir Cicilia ta skor su di dos gol E anochi ei ta un hoben di apenas nos ta kere ta diesocho aña tin ku a skor su di dos gol pa hasi pone Flamingo bai ariba dos pa nada riba Uruguay. Na di 41 minuut Uruguay riba un tiru liber tremendo di kobrá pa Mickey Valenzuela ta depositá e bala den e área grandi kaminda Jurnet Clara ta kòrta e ventaha hasiendo e gol e wega ku skor di dos pa unu i Un ratu despues, dos minuut despues, tabata na di 43 minuut, Jurek Seinpaal ta laga sa ku e tambe t'ei i e ta skor su gol pa asina amplia e skor na tres pa unu pa Flamingo, kual na sosiego e partido a bai sosegá ku skor di tres pa un pa Flamingo. Esei no tabata tur. Den di dos mitar, na di 48 minuut di wega, Jurek Seinpaal ta skor su di dos gol i ta hasi e partido kuater pa un na fabor di Flamingo. I awor tende trobe, na di 75 minuut, e nomber trobe, ke ta kòrda e nomber aki, Danjemir Cicilia ta skor su di tres gol di e anochi ei pa hasi e partido sinku pa unu pa Flamingo i asina e ta e ta logra su promé hat-trick den kampionato di futbòl di Boneiru, di Federashon di Futbòl Bonoriano i asina tambe su promé hat-trick tambe den un play-off aki na Boneiru ke mel a stèmpel su nòmber pa tur hende sa pa tur hende sa ku e t'ei. Bo ta tin na di 88 minuut Jurek zijn pal tambe ku no ta keda tras ta skor su di tres gol pa asina hasi e partido ku skor di 6-1 pa e ekipo di Flamingo. Jurek tambe ta skor su hat-trick manera kustumber nos ege mira Jurek skor hat-trick den diferente wega kaba durante di su trayektoria komo futbolista den Federashon di Futbòl Bonoriano i tambe den nos selekshon. E skor a kaba 6-1 na fabor di Flamingo i e rèfri ku a dirigí e partido tabata Casey Scoffey i fanátikonan ku a paga pa mira e wega tabata 371 kual 247 tabata adulto, 69 mucha a paga i 55 60 plus tabata tin ku a wak e partido ei i naturalmente riba nos pantayanan di Bos di Boneiru ta masha hopi hende mes ta sigui ta kuenta riba 2000 i piku view na e bo ta haña sigur ora nos ta pasa nos partidonan di futbòl aki na Boneiru. Danjemir Cicilia aworati su welo a yama, su welo semper sa bata yama den nos programa òf tur ora ta yama den nos programa i e tabata kon hopi kontentu ayera sigur sigur pa ku Danjemir Cicilia su aktuashon pasobra el a yega bisa nos den programa aki ku nan mester dun'é oportunidat i ayera. Chano y hunto cu Da Silva a duna Danjemir e oportunidad pa asina e demostra y el y el a demostra tambe cu e por y ayer el a demostra cu tres gol riba su nomber hungando den e punta y lansa dilanti punto number nuebe ey y sigur a impresiona door di su actuacion. Otro dje hungadornan cu nos a mira cu a haci tremendo trabou den e parti mediocampo tabata Libania, cu sigur sigur ta un hungador cu ta hunga den e parti ofensivo. Ayera a hunga den e parti mediocampo, e parti meimei den mediocampo, caminda e ta tin e tarea di habri e wega, span e wega di banda pa banda, asina a pone cu su ekipo Flamingo ta clasifica Promo e prome ekipo ku ta klasifiká pa buelta di seis i nos ta bai pasa bo nos riba nos pantaya. Feliciano ta buta kon e standing ta na e momentonan aki pa loke ta trata e ekiponan. Nos tin Max? Nos si? Nos ta ban ke standing prome. Atletico Flamingo tin kuater wega hunga, nan tin nuebe punto. Nos tin Real Rincon ta sigui nan ku shete punto. Ku pa na di dos lugá. Na di tres lugá bo tin Vitesse tambe ku shete punto, siguí pa Vespo ku kuater punto na di kuater lugá. Estrella tambe tin kuater punto na di sinku lugá i den bòm na di seis lugá nos tin ekipo di Uruguay ku tres punto. Djis grato nos ta bisa bo kuater weganan ku falta, kual ta bira hopi interesante tambe e Weekend ku ta bini aki. Nos tin Max Sumter. Max, pabien ayera ba pronostica un seis pa uno. E tabata ta nos tur hende ka mira e huma dje pipa a mira e seis pa uno den. Ata Max riba nos pantaya aki tambe. Max, bo ta ei? Bon tardi. Bon tardi Feliciano, bon tardi Renny, bon tardi oyentenan ku ta skucha. E manera Renny ta bisa ei, ma drenta ke pipa ei ora ma peg'é E seis bo ta mira ta bai ta bai den un mariba anto e un ta bin e un ta bin tiki tiki su tra. Como mes a mira wega ayera? No, e wega ta bon, hopi bon. Con ayera si Flamingo a los completo. Asina. Tu camina Flamingo tabata ta di los. Flamingo ta e prome ekipo cu ta clasifica pa playoff di kuater anto ayera hunto ku Chano tambe serka ei. Kiko esaki ta nifiká pa Flamingo òf pa Max Wimter? Esaki esaki ta un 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 kuminsamentu di manera ku nos a kuminsá e kampionato anto manera nos a drenta kaya seis awor ki nos ta bai nos ta bai pa e kaya kuater kawa bai pa dos. Nos a comprende ke plan di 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 Chano. Chano laga sa ku el a bai pa yuda Flamingo pa Flamingo yega Concacaf. Ah, ah, no. Kier men di nos por considera Flamingo como un dje ekipo campeonnan e aña aki? No, esei ta sigur. Esei ta campeon. Campeon Flamingo ta. Un di nada pa para Flamingo. Cua ta e ekipo cu bo ta kere ta esun un tiki mas peligroso pa Flamingo? No, awoki awoki no tin niun niun no ta respeta no. Hombre. Boso ultimo wega ta contra Estrellas. Estrella, si. No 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 ta topa Estrella diadomingo. Flamingo ta bini completo cu su hungadornan of boso ta bay pone algun hungador sosega un rato? No, mi ke sa nos ta bin completo. E man di Estrella ta bai aña. Sí, Estrella tambe, no tin bai Estrella tambe. Así ne. Bo mira bo den conversacion yera cu OB. Sí, bo como bo mira mi e tambe ta firma su con ahí. Bo como li. E tambe ta firma e pipa pasobra ta hopi hopi hende ta pidi mi cu mi por cu mi por haci copa nan pa nan dame. Bo como ne mi te mi por bin mi por bin djabierne mi Mi por bin djadumingu, mi por bin djarason. Pa komo neso na nan a kuminsá sinti ku ta mi tin e ko. Ya, ma, ma, ma mira bo huntu ku Obi, mi di ta negoshá bo sal a kuminsá negoshá kabe. Bo tin algu mas bisa? No, bo mesa Fabien Flamingo i i e otro un esun ka yama bi ay. Rafaela. Rafael si. Rafaela. No, Pacheco Rafaela. Pacheco, Prome, Pacheco, prome ku bo sera, no? Kon, kon bo mes haña e mucha homber Danjemir, Sicilia, kaña su oportunidat ayera ku No, tres gol. tremendo, tremendo, tremendo hungadó. Wak hombre, tremendo hungadó, sigur, sigur. Wak hombre. So, ora, un hende tin ku sinta, un hende tin ku sinta un ratu pa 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 bo e kue e e e kue se ai tu a komene. Ja. Awo ki awo ki ta tur e bin unga. Ok. Tremendo. Awel bon to. Bon. Sí. Asina, esei ta Max Sumter, contento di su alma. Flamingo e prome ekipo ku ta klasifiká pa playoff di kuater i sperando riba e otro ekiponan, esunnan ku tin mas chèns pa klasifiká ta Real Rincon, bo tin Vitesse tambe ku tin chèns pa klasifiká. Eigenlijk tur ekipo tin mesun chèns awor aki tòg pa klasifiká pa e playoff di kuater. E Real Rincon i Vitesse ya nan ta na shete punto ei, nan dos tin ku bai topa otro den e nan próksimo enkuentro kaminda un empate Pa e dos ekiponan aki, si nan dos topa otro kaminda, si nan sali ku empate, bo por bisa tur dos a klasifiká e ora pa buelta di kuater. Bo tin un Vespo ku tin kuater punto ku tin ku bai enfrentá e último wega di Vespo ta kontra Uruguay, ta pa tambe ta bira e último wega di playoff di seis tambe kaminda kos por sosodé. Laat nos ban skucha nos oyente ku nos tin, nos tin oyente, nos tin oyente na liña, oyente bo ta den aire. Bon tardi Remy, bon tardi radio escuchanan y tur hende den studio. Wak, mas a broma no, mas nan a a contrata poco haitiano pa haci un copa nan ta pesai e broma asina ey. Nan ta tin un grupo di haitiano ta haci copa nan den stadion y nan te coge te coca tranta mas no te haitianonan. Hombre. Aha, esei te, asina bo ta mir'é. Hable? Asina bo ta mir'é. Sí, sí. Ora bon tu, ora ku mas a pèr, mas a bai ke pipa i tu bia, ma pere na pèr ke pipa. Ayer te haitiano na hasi. No, pero ayer el a bin ku otro un pipa sí. El a bin ku un pipa manera un barí. Sí, esei el a bin ke pipa pa tapa kapa, ke me di pa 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 na kere ku tema, pero te haitiano na. Ah, ok, ok. Bon, ne? Bon. Ok. Esei ta Fermin. Asina. Nos tin, laga nos ban mira, sí, manera nos a bisa Vespo, su último wega. Mi sa si haitianonan ta mihó den e kos ei ku e boneriano. Mi no Ah, sa. ah, bon, ya, ese Feliciano, nos no sa, esei nos tin wak e próximo weganan ku ta bin, ta kon nan ta bai. Nos tin mas yamada drenta por aki? Sorti ku nan asina. Nos tin mas yamada? Sí, mi ker sa. Sí, nos tin mas yamada. Mientras tanto, uh, Estrella su último wega ta contra Flamingo. Randy, Sí, mi ta feliz drenta tarde. un bia mas. Un ta, un ta Max su pipa a traha no. Ta Chano su sabiduria a traha riba veld ku ta Flamingo gana. Chano, Chano Rafaela duna, duna Cesar lokual ku ta di Cesar sí. Ta Chaco Rafaela a buta Flamingo di caminda. Anto mi ke mi a lubida no como mi ta felicita Jure Sempal tambe cu su tres gola cu la hinca ayera. Ok. Bon, masha Bon. danki mes. Asina e, esei ta opinion di un gran fanatico di Flamingo cu sigur sigur ta apoya su su nieto cu a hinca tres gol ayera y tambe Jure Sempal tambe cu a hinca su tres golnan ayera. Nos wak kin nos tin? No, Renny, ami ta kere ku nos tin ku wak kiko nos ta papia na radio sí, ora ku nos ta yama, pasobra mi no ta kere ku haitiano ta miñó den e kosnan ei ku Max. Bon, pa tur hende komprondé ki mi ke men, bon? Yes, ok. No ofendé niun hende. Bon. Bon, ora bo ta yama, No ofendé niun hende. Ok. Ok? Bon. Asina. Spera tur hende komprondé kiko mi ke men ke kos aki. Korekto. Ok? Esei ta. Mi no ta kere ku e haitianonan ta mió den e kos ei. Ku Max. Ku Max. Si. Mi no ta kere. Max ta hasiendo su trabou, su trabou ta duna e resultado. Juist. Kla. Ok? Bon. Max a pronostica seis pa uno yera, seis pa uno e wega sali. Ke men di Max ta haciendo gran trabou. Vamos pone así. Vamos ponele así. Así, manera nos a bisa bo, sí, e wega di Estrella, e ultimo wega di Estrella sta contra equipo di Atletico Flamingo cu ya a clasifica caba. Y aki nan ta nifica cu Estrella tin cu gana e wega ey sigur. E mester gana e wega ei. Ganando di Atletico Flamingo e ta bai para na shete punto. Averahe di gol ta bai disidí kon ken ta sirgi. E aya banda nan manera mi bisa Vitesse ta enfrentá Real Rincon. Un empate pa nan tur dos ta nifiká ku nan ta den play-off di kuater. Esun ku gana ta den play-off di kuater. Esun ku pèrdè ta keda un tiki tiki den stijf un rato pasobra bo tin aya bandanan si Vespo gana di Uruguay, Estrella gana di Atletico Flamingo bo ta bay yabe ori ku tres ekipo ku ta para ku shete punto i einan averahe di gol lo bay disidí kua di nan dos lo sigui pa e playoff di kuater. Anto esei ta sumamente interesante ke por nifiká ku aya bandanan bo por haña tantu Real Rincon por keda pafó di playoff di kuater, Vitesse por keda pafó di playoff di kuater, Vespo, Estrella Uruguay tambe por keda pafó, pero nan tambe tin chèns di ta den e kuaternan tambe. Uruguay tin un chèns masha chikitu asina aki pa ta den kuaternan, dependé si e gana di Vespo. E ta bai seis punto, anto si Estrella pèrdè kontra Atletico Flamingo. Esei ta e situashon. Djabièrnè aki e weganan ta bira sumamente interesante. Wak pa bo ta den stadion djabièrnè aki pa bo disfrutá di e weganan di playoff di sei. Bon, nos tin un yamada. Nos ta bai ku nos yamada. Yamada, bo ta den aire. Bon tardi Remy. Sí. Bo mester wak e averahe golnan, anto ora bo ta mira ta ta kuantu gol Estrella mester hinka, kuantu gol Veso mester hinka pa Real ku Vitesse por keda afó. Korekto. Sí, wak esei. Anto wak kuantu gol Vitesse mester gana Real kuné pa Real keda afó, òf kuantu Real ta gana Vitesse kuné pa Vitesse keda afó. Anto mi a duda, pa ami Real ku Vitesse tur tempu averahe gol. Ok. Lo como llega so. Bon, mi por pa mi trece esey tambe dilanti. Mi ta tin na bista pa mi trecele dilanti e parti, pero nos quier a laga informacion pa mas ora cu nos ta riba djabierne acerca di e weganan, anto pa splica con e situacion ta. Na e momentonan aki Real Rincon, bo ta den aire? No, no, toro, toro, mi ta scucha na radio, tranquilo. Sí. Real Rincon ta pará bon ku averahe di gol di plus shete. Bo tin Vitesse tambe ku tin un averahe di gol di plus tres. Ay, e ta pasa nos ke tosamento aki. Sí. Nos tin Nos tin un hende aki, último llamada. No, bo ta den aire? Sí, bon tardi. Ta ku topo. Ku bo mira, ku bo mira e situashon awor aki di e weganan. E weganan, mi ta haña ku manera awor aki mester tin un sistema ku tur e weganan ta wòrdu hungá na e mesun ora. E weganan por wòrdu hungá mesun ora, pasobra e ora no tin benefisio, no tin hisa mei pia, no tin lanta mei kabes, no tin nada. Tur hende ta hunga mesun ora, yu hende sa kiko ta pasa na nos vèlt. Anto einan nos mester kuminsá wak pa nos yega den nos futbòlnan. Ke mea ni neutralisá e kos, kita tur rasguña di spekulashon ku por tin. Danki. Aha, esei ta topo. Nos ultimo yamada pa awe, so nos ta yegando na e parti final. Manera mi a bisa bo, Vespo ta pará na un gol ménos, min ein. Anto bo tin Estrella ta na pará na min dos, min dos i Uruguay ta pará na min diesun gol. Nos ta bin den siman un tiki mas amplio, por ta nos ta bai wak ku nos por trese un persona ku un analista di e parti aki pa asina nos komentá un poko riba e weganan, e tres weganan ku a keda di buelta di seis, kon interesante esaki ta i mirando kon tur ekiponan ki ta moviendo pa asina nos por bai wak analisá kua ta e posibel ekiponan ku lo kompañá Atletico Flamingo den playoff di kuater. Great lo tabata ta si e weganan ki por a hunga mesun ora. Ya manera topo a trece dilanti, pero nos mes sa e condicion di terenonan cu nos tin, lo bo tin cu bay pone un na Rudy Boezem, un na veld di ATC, e otro na Rincon of na Elion Flores, pa asina pa e nos por a mira kico ta e resultado pa evita cualke cos cu speculacionnan cu hendenan por trece. No ta bay wak haci un apelacion riba. Kisas Rutzel Santiago, si e ta skuchando, nos ta bai wak ku nos por haña Rutzel Santiago den nos programa djabièrnè. Asina nos ban analisá e tres weganan i e playoff di seis i tambe playoff di kuater di ekiponan. Rutzel Santiago, si bo ta skucha mi, nos ta tuma kontakto ku otro pa mi wak ku mi por haña bo den programa djabièrnè pa nos djis papia un ratu riba nos playoff di seis, playoff di kuater, futbòl en general di Federashon di Futbòl Boneriano. Awor ki nos yega na e parti final, nos ta bai pa nos kasnan komersial. Shona, Regata ta na kaminda! Feliciano, take over! Felis atardi! Regata, siman di alegria, Regata, ambiente pa uni tur. Regata, siman di alegria, Regata, ambiente pa uni tur. Ambiente sigur ta reina ora bo bini nos regata. Si bo pasa nos playanan, bo ta keda babuka. Regata, siman di alegria. Regata, ambiente pa uni tur. Ambiente ta reina djaki pa ya, ambiente den Sentri Kralendijk. Si bo ke skuch'el na radio, bos di Boneiru. Regata, siman di alegria. Regata, ambiente pa uni tur. Nos bahia di Kralendijk ta dorna tur na koló. Nos regata di Boneiru, number uno di Karibe. Pidi forsa, pidi forsa. Carniceria Latino ta e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu. Ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porta y bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long y lo keda kontentu long ta warda bo na kamin di bai lagun long Chung Chang Zeng e chines sin seng Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai Mitsubishi tambe Ford Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo. Hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, Air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko.